Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан оперативлӑ штабра тулли мар мобилизацие лекнӗ салтаксене, вӗсен ҫемйисене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Малашне кашни районта координаци центрӗ йӗркеленет. Республикӑри резерв фондӗнчен 190 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Раҫҫей Президенчӗн 757-мӗш хушӑвне пурнӑҫласа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев оперативлӑ штаб йӗркеленӗ. Пӗрремӗш ларура регионти тата муниципалитетри влаҫ органӗсен ӗҫне йӗркелесси ҫинчен каларӗҫ. Уншӑн Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлевпе тата синкерлӗ лару-тӑру ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ яваплӑ. Халӑха инкеклӗ тата техногенлӑ лару-тӑруран сыхлассипе пирӗн тӑрӑхра мӗн пур тытӑм хатӗр пулмалла. Ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене транспорта, ҫыхӑну, энергетика объекчӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ Чӑваш Енрен инҫетре иртет пулин те Раҫҫейри ытти регионти пек синкерлӗ лару-тӑрусем сиксе тухасран асӑрхаттарас тӗллевпе йышӑннӑ ҫак йӗркене. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене, вӗсен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшма пурӗ резерв фондӗнчен 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр 25 миллион тенкӗ пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фончӗн счечӗ ҫине куҫарнӑ. Ҫак укҫапа тулли мар мобилизаципе кайнӑ салтаксене пулӑшас тӗллевпе ҫывӑрмалли михӗсем, балаклавӑсем, перчеткесем, атӑсем, кӗсье телефонӗсем тата ытти хатӗр туянаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.